الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду массаьрга, махкахой, бусалба нах. Сан къамел тезетах лаьцна хир ду. Тезет стаг велча бен хуьлуш яц, хьала ваха валарх лаьцна дуьйцуш хилча, хӀокху баттахь, 23-чу февралехь, 1944-чу шарахь вай нах арабаьхна махках. Цигахь дуккха баларш а хилла, арабохуш, цӀа а ца бохуш, Сибрехь белла дукха нах бу вай. Уьш берриг дага а лоцуш, царна кечдар а доьхуш, доӀа дийр ду вай, Дала мукъалахь. Дала декъал бойла уьш. Дала гечдойла царна, тӀаккха вай шина тӀамехь мел беллачарна, цул тӀаьхьа хӀинца вай беллачарна кечдар доьху вай Деле, са туьйсу вай. ТӀаккха тезет бохург хӀун ду аьлча, массо а адам дага кхоьллина ду-кх вайна. Ца велла стаг ван вац. Дуьненан чам, дуьненан марзо массарна а ца кхетахь, амма валар къахьо массарна Ӏовшуш ю. «كل نفس ذائقة الموت», аьлла Къуръан чохь, массо а са дага кхоьллина ду, валар чам боккхур болуш ду аьлла ду Дала, Делан дош. ТӀаккха Дала уггар деза кхоьллина долу адам, Дала дукха везаш волу вай Дела Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза хьалха ца велла валарх. Миччахь далахь иштта лелаш хӀума ду-кх вайна юкъахь, амма коьртаниг хӀун ду? Коьртаниг, стаг велча, нахана шаьш хӀун дан деза хууш дацахь, коьртаниг аьлча, доьхниг эр ду-кх вай, и ду. Стаг велла хӀинца. Велча хӀун дан деза наха? Вайна Дала тӀедиллина гахара адам кхоьллинчхьана Делан суннат, вайна тӀехь лелаш долу Делан низам хӀун ду? Стаг велча и дӀаволлур ду. Цунах важиб олу Ӏарбийн маттахь. Важиб бохург хьуна Дала тӀедиллина декхар ду. Фарз кифая ду и, нагахь санна и стаг дӀа ца вуллу-кх, цхьана шина стаг велла, оцу махкахь мел Ӏаш болчарна массарна а тӀе къа леташ ду. Оцу къинах цхьа а стаг хьалха волуш вац. Вай кхузахь стаг дӀавуллуш вацахь, и дӀавоьллинчул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, юха ахча а делла, кхин Verlängerung еш ю бах цигахь, вай иза еш яцахь, вай и дакъа цӀа дахьийта ма дезий. И дакъа цӀа даьхча, цӀахь наха дӀаволла везаш ву и. Марчо керла даккха дезаш ду ахь, марчо керла а доккхуш, кашийчо а волуш, цунна доӀа а деш, жаназат ламаз а деш, цунна тӀехь белхаш бу-кх бан безаш, вайн шарӀо тӀедиллина долу хӀума кхочуш, важибаш кхочушдан дезаш ду-кх цара. Амма вай и дакъа дӀа ца дахьийтча, и важиб кхочушдан аьтту буй церан? Бац. ТӀаккха шарӀехь правила ю, бакъо ю лелаш. Нагахь санна ахь дан дезаш долу хӀума цо важиб кхочуш хуьлуьйтуш дацахь, и ахь дан дезаш дерг важиб хуьлий тӀедужуш ду хьуна аьлла. Вай тахана тезета ваха везий, ца везий, цигахь бидӀат дуй лелаш, я цигахь ваха висташ буй гулбелла бохуш цхьацца вайна марзийна, цхьацца динца гамо йолу наха вайна дагатесна йолу цӀераш йохуш хӀуманаш леладо вай. Вай тахана цунга хьовса дезаш дац. Вай дуьххьара хьовса дезаш дерг хӀун ду? Вай стаг велла, вай и дӀаволла везаш ву. Вай и цӀа вахьийта, я рицкъ вовшахтухуш цхьа низам хила деза вай, я цхьа кхин низам керла цунна меттана юкъадаккха деза вай, ойла а йина аьлла. И само еш хила везаш ву стаг. Кхана Ӏуьйре хьайна тӀедеача, хьуна тӀекхочур долуш ма ду и, массо а хӀусамчухула чекхдолуш хӀума ма ду и. Тезет уже хӀун ду, тезет стаг веллачул тӀаьхьа оцу стага тӀе а вахана, оцу стаге Дала гечдойла хьан веллачунна, Дала декъал войла-кх и. Цул коьртаниг хӀун ду, вай асхьабаш юкъахь лелларг? Стаг велча, оцу стаг велла Ӏаш болчаьрга само йойтуш, цаьрга собаре хилар кхайкхам беш, собаре хилалахь, вайна иштта дала кхоьллина ду хьуна вай Дала бохуш, и маслахьате къамел дар, иза и ду тезет. Цунах лаьцна хӀинца тезет, стаг дӀаволлар хӀун ду билгалдаьллачул тӀаьхьа, сайн къамел шолгӀа дакъа ду-кх вай. Тезетах лаьцна дуьйцур ду ас. Дика ду, стаг дӀаволлар важиб дуй хиий вайна. ТӀаккха тезет дар сунна муаккада ду аьлла дукха болу Ӏеламнаха. Суннат дуй хиий вайна, стаг маслахьат дар, дог эцар, вай гӀиллакхца, вай амалца догӀуш ду иза. Муха хила деза и тезет? Нисдан дезаш хӀума дуй те цигахь аьлла, и хаттар вай юкъадоьллу Ӏеламнахана, и хӀума нисдар тӀехь ду. Церан важиб ду и. Ӏеламнаха хӀара тезетахь долу хӀума, хӀара барам иштта дӀалелаш бу шуна аьлла, бух балош жайнахь дерг охьаделча, и дӀаделор нахана тӀе ду уьш. Амма цхьаболу наха шаьш шайна, шайн чохь, шайн кийрахь провокационный, конфликтный ситуация создать ю шайна. ХӀан, дика ду. Ахьа дийцарехь, вай вара дай стаг дӀаволла а ца хууш хилла-кх. Ахьа дийцарехь, хьоьгахь Ӏилма ду, цаьргахь Ӏилма ца хилла-кх. Ахьа дийцарехь бохуш, иза нийса къамел дац. И цкъа делахь Ӏилме къамел дац, и Ӏилманга даьхча. ШолгӀа делахь, логика олуш кхетам бу-кх, логика. Логикица догӀуш хӀума а дац и. ХӀунда дац? Имам ШафиӀис аьлла шайн жайни чохь, усул фикъхӀ дуьйцучохь, Рисалат чохь. Вайна вевзаш таханлерчу дийнахь цхьа а стаг вац аьлла цо, дерриг суннат шайн коьрта чохь долуш, шен дерриг Ӏилма шегахь долуш. Ӏилма массо а нахехь декъана ду аьлла цо. Массо а заман чохь хилла болу Ӏеламчу нахехь декъана ду Ӏилма. И дерриг гулдича цхьана метте, тӀаккха хир дара вайгахь дерриг Ӏилма аьлла. Амма таханлерчу дийнахь хӀокху Ӏеламна стагана хууш дерг хӀокхунна ца хаьа, хӀокху заман чохь хууш хилларг вукху заман чохь ца хаьа. Цундела бусалба динехь понятие ю ат-тадждид вал-ислахь олуш. Тадждид хӀун ду? ХӀума керладаккхар ду, ислахь хӀума тадар. Йоьхна йолу хӀума ремонт йой вай? ХӀума юхуш ма юй? АллахӀ мел воцург массо а хӀума хӀаллакьхуьлуш ду. И хӀума тада дезаш ду вай. Вай ламаз нисдан дезаш дуй вай? Нисдан дезаш ду. Ваша, хьан ламаз тӀехь ахь ког нийса ца буьллу, куьг нийса ца дуьллу, вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта лелийна иза аьлча, тӀелоций къобалдо, и ламаз нисдой вай? Нисдо. И ламаз санна нисдан дезаш ду и тезет. Вай вара дайша нисдина и, цара нисдеш ца хиллехьара, вайга кхаьчча а хир дацара и. Шайга нисдалуш дерг, шайгахь долу дерг цара нисдина, шайга нисдойтуш дерг нисдина. Массо а нис ца дойтуш хилла, нисдеш хилла. Уьш нисдеш ца хилла бохург, царна тӀе харцо кхоллар ду иза. Цара ма ца аьлла, цара хӀума нисдечу хенахь, шайн вара дайша аьлларг деш ца хилла, вай вара дайша ма ца аьлла цхьаммо. ХӀума нисдеш дерг, нисдан Ӏадвита веза стаг. Цу юкъа дагати хӀуманаш тийса ца деза. ХӀара хӀинца керла хӀуманаш юкъа догӀуш буй, брошюркаш ешна буй, хӀара дуй, важа дуй бохуш. Ахьмад ибн Хьанбал воккха имам хилла хи, шел воккха имам хир воцуш. Оцу Ахьмад ибн Хьанбалс аьлла, нагахь санна стаг велча тезетахь шайна бидӀат гой, оцу тезета гӀолаш аьлла. Нагахь санна зуда ялийначохь шайна бидӀат гой, оцу цига дахар шуна тӀехь дац шуна, цига ца дахар тӀехь ду шуна аьлла. Ибн Къаййимас шайн моллега Ибн Таймияга хаьттина, цунах маьӀна муха кхета хьо аьлла. Ибн Таймияс аьлла, и бохург хӀун ду хаьий хьуна аьлла. Стаг велчахь, и велча стаг, велла стаг вуй, цунна хьакъ ду аьлла, и дӀадала дезаш ду вай. Цигахь хӀуъу далахь лелош. Амма зуда ялор дийна стаг хьакъ ду, и дӀадалар вайна тӀехь дац, нагахь санна цо лелор бидӀат далахь, вай цига даха ца деза аьлла. Цундела бахьанаш а ца лоьхуш, цигахь бидӀаташ дой бохуш Ӏаш ву цхьаберш. Ахь гӀагӀой нисдехь, суннатехь дерг ахь дӀагайтахь, тахана со цхьаъ дӀа а хӀоьттина, ас цхьамма хӀара тезетахь иштта хила деза, вуьшта хила деза бохуш къамел дича, со экстремист хуьлу. Тахана со санна кхиболу дешна наха и хӀума олуш хилча, и нисдеш хилча, тӀаккха нах само йо, тӀаккха жайнахь долу къамел хуьлу цунах. ТӀаккха и довзуш верг, и тӀелоцуш верг, и лелош верг тезета а вохуш, цо шайн масалца, цо и лело даьккхича, цо и даре дар даьккхича, тӀаккха и хӀума нийса лелош воцург цунна тӀе вогӀу, тӀаккха хаьа цунна ша гӀалат вуй, ша нийсонна тӀе ван везий. Цундела хьан волий гайта. ТӀаккха вай тахана уггар воккха имам вай махкахь къобал а вийна, вай мазхӀаб да волуш имам ШафиӀи ву-кх. Имам ШафиӀис шен жайни чохь хьахийна долу къамелаш передавать до-кх вайна имам Ширази олуш. Воккха Ӏелам стаг ву цо, МухӀаззаб жайни чохь боху: قال الإمام الشافعي, имам ШафиӀис элира: وأكره المآتم وهي الجماعة. Ша и нах гулбелла тезет дӀахӀиттина Ӏар, и ца деза шена боху имам ШафиӀис. И нах дӀахӀиттина Ӏар, хьажал шуна. Цо дуьйцуш дерг хӀун ду? Тезеташкахь велхар, тӀера хӀуманаш этӀор, цхьа бидӀаташ лелор, и дац цо дуьйцуш дерг. Просто адам дӀа а дахана, тезетахь днями, хӀора дийнахь, ши де, кхо де, диъ де, юха-юха бохуш, тезетахь латтар, иза, и ду цо дуьйцуш дерг. ТӀаккха имам Нававис оцу жайна шархь деш, МухӀаззаб олуш долу жайни чохь, оцу Ширази яздина, цунна шархь деш, МажмуӀ чохь боху: «وأما الجلوس للتعزية فنص الشافعي», тезет охьахийшинехь имам ШафиӀи далийна долу къамел, «والمصنف», мусанниф мила ву, жайна яздина Ширази ву, хӀокхо шархь деш верг. Ширазис аьлларг: «وسائر الأصحاب», саирил асхьаб муьлш бу, ШафиӀи мазхӀаб Ӏелам нах бу, вай мазхӀаб Ӏелам наха массара цхьабосса бохуш дерг хӀун ду, «على كراهته». Тезеташка охьахийшина, даьсса къамелаш деш, эрна къамелаш деш цигахь Ӏар ду. Хьо тезет ваханий, тезетахь хьайн кадам бен хьо дӀаваха везаш ву, хьан цигахь хи гӀуллакх дац. Готтара цхьа уллера стаг, гергара стаг, цунна маслахьатан, цунна накъосталлин уллехь Ӏийр ву, биснарш тезета а бахана шайн кадам бина дӀабаха безаш бу, цигахь мел дуьйцуш дерг, цигахь мел дууш дерг ша дерг хьарам ду бах цара. ТӀаккха и лелош дуй вай? Лелош дац. ТӀаккха хӀинца мила ву дика хууш? Вай дайш бу я имам ШафиӀи ву? ХӀа, тӀаккха дика ду, имам ШафиӀи дика хууш ву олу вай. ТӀаккха Делан элча ву дика хууш я имам ШафиӀи ву? Оцу логикица вай дӀадахча, вай догӀу элча волчу дӀакхочу, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха вай вопрос мича кхочу, вай в тупике кхочу тӀаккха. Вай дайш дика хууш хилла я Делан элча дика хууш хилла? Вай Делан элча дика хууш хилла алахь, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай тӀаккха цуьнан суннат лело деза. И суннат нисдеш волу таггана вай дуьхьало ян ца еза, вай цунна гӀо дан деза. ГӀо дар хӀун ду цунна? Цо бохуш дерг кхочушдар ду. ТӀаккха вай дайш ца лоруш, сий ца деш, вай къоман юкъахь нах хилла аьлча, чӀогӀа оьгӀазгӀур волуш, и магуьйтур доцуш, и дезар доцуш ву-кх со тахана лаьттачу дийнахь. Вай бу аьлла а ца хета суна и санна нах. ТӀаккха йоццу цӀераш вайна тӀе ма йихка. Динехь хӀума таг нисдан волавелча, вай дайшна дуьхьал ваьлла ма бац цунна. Дин нисдеш ву и, дин Дела ду. Вай цхьанне ала йиш яц, хӀара сан дин ду, тхан вара ден дин ду, хӀара Делан дин ду. Делан дин нисдеш волу тагга, жайнахь къамел деш валахь, бух балош валахь, цу тӀехь дӀадахар вайна тӀехь ду. Вай хӀомахкахь, Ӏедало вайна тӀедуьллуш хӀума а дац, хӀокху низамехь тезет леладе аьлла тӀеделла хӀума а дац. Вайгахь хьале караелла вайна бакъонаш ю, вай хӀума нисдан. Тахана лаьттачу дийнахь вай и нис ца дахь, кхана лаьттачу къематан дийнахь вайга жоп лур ду цу тӀера. Шайгахь бакъо йолчу хенахь нисдийрий аша хӀума аьлла, хоттур ду, ца хоттуш схьа а вуьтур вац. Цундела вай велла таг вайга дӀаволлийта, тезета дуьйла, дакъа лаца и дакъа дӀадахьийта гӀо деза, самадовла. И кхайкхам бу-кх сан массаьрга, Дела реза хила шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.